One, Boom, two, three. Isa na lang. Isa. Three. Okay. Five na. Dito. Sa baby. Boom, boom, boom. Okay. Okay. Ayan ka. O, sa'yo ko kuha. Okay. Safe. Okay. Ita. Safe na ka dito. Okay, nabit ko lang. Say boom. Boom. Go, pili ka na. Boom! Okay, ito. Ito. Say safe. Sa'yo. Okay. Safe si ate. Next, pili ka. Boom! Nakakatuka na. Isa na lang. Na si ate. Ate, tingnan mo. Tingnan natin. Boom! Galingan mo. Ten! Safe. Okay. Si ate na. Tingnan mo yung pili ni ate. Ano? Safe or boom? Safe ba to? Ay, ito. Save! Okay. Pili, galingan mo. Safe! Okay. Galing. Okay, ate na. Next, go. Ate, yan daw ate, pipi. Safe or boom? Safe. Okay, ikaw, pili ka sa'yo. Safe! Okay, safe daw yan.